dekretu-lei ne'ebé iha, xefe suku mak nomeia estrutura suku, la'ós ministru mak halo rekrutamentu. Deputadu bankada Fretilin Antonino Bianco hateten, tuir dekretu-lei, autoridade suku mak iha direitu atu nomeia no ezonera estrutura suku, la'ós ministru mak halo rekrutamentu no xefe suku sira iha Timor laran tomak ne'e povu mak hili, la'ós governu mak hili. Tanba ne'e, líder komunitáriu sira iha direitu atu defende an, tanba la'ós governu mak hili sira, maibé povu mak hili sira. Lideransa sosiál ne'e. Tuir dekretu-lei, ne'e xefe suku maka nia direitu atu nomeia i atu mós ezonera. La'ós ministru atu halo rekrutamentu. Ne'e labele. Xefe suku sira iha Timor laran, ita-boot sira-ne'e la'ós reprezenta partidu. Imi povu mak hili. Ita-boot sira mak iha direitu tuir dekretu-lei dehan imi mak nomeia ema na'in haat ne'ebé ke atu apoiu administrasaun ne'e. Se membru governu campur tangan iha ne'e atu partidariza ita-boot nia estrutura iha nivel líder komunitáriu. Fó hanoin de'it ba governu, i ha'u ne'e reprezentante governu iha ne'e, fó hanoin para sira labele komete erru. Ita, ema mak hili sira, ita mak bá fali rekrutamentu, bá fali, tau fali ita-nia ema. Ne'e la loos. Líder komunitáriu sira, ita-boot sira iha direitu para atu bele defende ita-nia an tanba la'ós governu mak hili imi, maibé povu mak hili imi. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.